Bièrnè den oranan di atardi, sentral di polis a informashon ku na e brùg di Balashi direkshon Pos Chikito lo mester tin un aksidente ku tres outo envolví. Mesora unidatnan polisial di tráfiko a keda dirigí na e sitio. Aki e agente polisial a bin enkontrá ku un Ford kòrá, un Suzuki Igni bèrdè i un Fiat kolor preto. E agente polisial mesora a pidi asistensia di ambulans mirando ku tin un persona heridá. Tambe a pidi pa mas patruya presentá na e sitio pa asina por sera ambos banda di kaminda pa evitá un otro aksidente sosodé. Na yegada di paramedikonan a brinda asistensia médiko na e shofèr di e Suzuki Ignis. Polis di tráfiko por a komprondé ku e aksidente aki a sosodé pa motibu di e kaminda muhá. I segun informashon e Suzuki a pèrdè kontrol riba e kaminda muhá i a bai banda kontrario di e kaminda i dal den e Fiat preto. Tras di Suzuki tabatin un Ford unda e shofèr a purba di brek pero no a logra. E polis di tráfiko tuma dato di tur esnan envolví. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.